Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di wooko makandii u di ministeri u Justisi en Polisi ku de tu bedrijf di de bi hai kon nama ku de u wooko u solugu taa di veiligheid a di foto dendu u Saana de gegarandeerd di pisi sonde á nango dow. So president Chandrikapersad Santokhi tja kon a fesi a di munde di pasa de a gaanlanti kuutoosu Nationale Assemblee. A taa a di libi makandii nöö umeni takitaki bi de u di pisi sonde naandë, hemei a kai di minister u Justisi en Polisi ko fan ku ën, baka di de hën de tapa di lo wooko makandii de. So di wooko makandii u Justisi en Polisi ku de tu particulier beveiligingsbedrijven ná nango dow. De ambassadeur u Oostenrijk, Vietnam ku Servië de köndë naandë, so de tei waka go miti president Chandrikapersad Santokhi a tu de wooko di pasa naandë so. De tja biifi go buta nëën man u piki ën taa de da de sëmbë di di köndë u de buta kuma ambassadeur u wooko a makandii ku Saana a diplomatiek gebied. A di munde di pasa nöö fo ambassadeur bi go kaa a president Santokhi, tu de wooko nöö de disi seei pasa go nëën tja biifi go dëën go buta nëën man. Di ministeri u Openbare Werken a buka u di minister Masandur Mohamed a wan fan di a bi abi ku Communicatiedienst Suriname, CDS, nöö a tja kon a fesi taa a di jaa di ta ko dë nöö di ministeri aki o du möön hii a wooko, di o solugu taa de pasi a di mama foto seeka. Di o seeka de pasi, di o renoveer hën da di o seeka de gebouw u lanti di dë booko booko, di o seeka de. So seei tu a tja kon a fesi taa umeni project ta waka kaa, de ta diki de kanaal en umeni soni dë eti u de du, di o seeka di foto buta hanse hanse a di jaa di ta ko, u de jaa di de a fesi ta ko, so di minister tja kon a fesi. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.